Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Wa qala an-nabiyyu alayhi as-salatu wassalam, kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam illa an abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Al-hadis. Ujar musannif, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua anak yang dilahirkan itu dilahirkan dalam keadaan kesucian Islam. Semua anak beragama Islam. Oleh karena itu kalau anak meninggal sebelum balik, nah itu berarti meninggal dalam keadaan Islam, masuk surga bersama Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Illa an abawahu, kecuali kedua orang tuanya, yuhawwidanihi, menjadikannya beragama Yahudi, wa yunassiranihi, atau menjadikannya beragama Nasrani, wa yumajjisanihi, atau menjadikannya beragama Majusi. Al-hadis. Hadisnya terpotong atau sempurnakanlah hadis. Ini potongan hadis. Tiga agama ini hanya sebagai contoh. Jadi maksudnya kemarin masih tentang kita memilih kawan yang baik. Seperti itu juga anak itu semua orang terlahir dalam keadaan suci, cuman lingkungannya yang membentuknya. Kalau hendak anaknya menjadi Yahudi, maka orang tuanya yang menjadikannya Yahudi. Karena semua anak terlahir dalam keadaan fitrahnya Islam. Itu tergantung kawan semalam, tergantung lingkungan. Orang baik terkumpul lawan buhan penjudi, jadi penjudi. Terkumpul lawan hendak jadi bandar narkoba, berkawan lawan buhan narkoba. Hendak ahli lempok, berkawan lawan buhan pelempokan. Nah, pagat urat sarap, jadi linglung, kegilaan, hilang akal. Itu tergantung lingkungannya, tergantung orang di sekitarnya. Ujar Sidin tadi. Termasuk semalam cara memilih kawan yang bagus itu. Kalau hendak karena panasnya, bakawanlah lawan orang tukang pandai besi, kena kita panasnya. Lawan orang baruku, kena kita panasnya. Biarpun kita kada baruku, beluang juga tapi dapatnya. Ya Allah, nyambur baranya. Nah, itu memilih kawan. Lawas kita pasti baruku juga. Tawarinya terus tiap hari, ya Allah. Mbah kita jadi perokok, kecanduan, ini yang minta lawan kita. Jadi, itu memilih kawan. Ini termasuk ujar Sidin, anak itu tergantung orang tuanya. Karena ujar pepatah juga, pohon kada gugur jauh daripada buahnya. Buah kada gugur jauh daripada pohonnya. Itu maksudnya, pastilah kalau ada buah pasti ada pohonnya. Kalau ada buah gugur pasti ada pohonnya. Kada jauh dari situ gugurnya. Anak kada jauh sifatnya daripada orang tuanya. Kebiasaannya seperti itu. Amun abahnya maling, anak di bawahnya juga mencuntan, kerjasama lawan abah. Amun gawian abah berjual narkoba, anak bisa juga, ya Allah. Mama pelacur, anak bisa juga tempat. Tergantung orang tuanya. Jadi kalau pian hendak bisi anak turunan zuriat yang soleh solehah, kita harus soleh solehah. Tergantung orang tuanya. Itu termasuk bab nang semalam. Faslun fi ta'zimil ilmi wa ahli. Pasal berikutnya tentang memuliakan ilmu dan ahlinya ilmu. I'lam bi anna talibal ilmi la yanalul ilma wa la yuntafa'u bihi illa bi ta'zimil ilmi wa ahlihi. Ketahuilah olehmu bahwa sungguhnya penuntut ilmu, bubuhan pesantren tuh, la yanalul ilma, kada akan mendapatkan ilmu, wa la yuntafa'u bihi, dan tidak akan mendapatkan ilmu yang manfaat, illa bita'zimil ilmi, kecuali dengan memuliakan ilmu, wa ahlihi, dan ahlinya ilmu, maksudnya orang alim, wa ta'zimil ustadzi wa tauqirihi, memuliakan ustaz, gurunya, guru pian, wa tauqirihi, dan tunduk atau santun, lemah lembut kepada guru. Kila dikatakan orang, ma wasala man wasala illa bil hurmati, tidak sampai orang yang sampai kepada ilmu, kada usul orang yang usul itu, illa bil hurmah, kecuali dengan sebab inya menghormati gurunya, menghormati ilmu dan gurunya.
Wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmati, dan kada gugur orang yang gugur illa bitarkil hurmati, kecuali dengan sebab meninggalkan hormat. Kada hormat lawan guru, besisinya sambatnya ngarannya lagi. Guru ngaji seorang bahari ya, kalau mbah tuh seorang sekolah pesantren alim bisa baca kitab ngaran sidin udin kia udin jadin mana nyawa rokok kah kita bang. Hai kawan kita join itu ya. Kalau nah itu namanya meninggalkan hormat, karena menghormati lagi maka pasti gugur keilmuannya, keberkahannya. Waqila, dan dikatakan al hormatu khairun minat ta'ati, hormat itu lebih baik daripada taat. Ala tara annal insana la yakfuru bil ma'asiyati. Kenapa ujar Sidin? Karena engkau lihat manusia itu kada kafir dengan sebab maksiat. Wa inna ma yakfuru bitarkil hurmah. Manusia itu bisa kafir dengan sebab meninggalkan hormat. Nah, jadi manusia itu kada kafir dengan sebab maksiat. Kalau kita maksiat itu kan dosa besar ya, fasik. Misalnya bezina dosa besar ya kalau fasik. Misalnya kada sembahyang itu dosa besar fasik ya kalau. Tapi kalau orang kada menghormati perintah Allah, menghinakan, nah itu bisa jatuh kepada kekafiran. Kada sembahyang dosa besar gara-gara kulir aja, tapi mun sampai menghinakan sembahyang, nah, kada menghormati sembahyang bisa jatuh kepada kekafiran. Sebab itu dia bisa kafir. Apa aja sembahyangnya meluasi luang burit aja, usahain sembahyang, jangan ada wajibnya tuh, nah bisa jatuh kepada kekafiran. Atau mau ulu-ulu sembahyang beginian, bumukan kada susu kelihatan, paha kelihatan sambil berjoget, tujuannya menghinakan supaya viral di TikTok. Itu jatuh kepada kekafiran. Jadi orang maksiat tidak menyebabkan kepada kekafiran, fasik dosa besar. Yang bisa menyebabkan orang jadi kafir itu bitarkil hurmah, sebab meninggalkan hormat, meninggalkan menghormati. Nah, makanya ujar Al-Qur'an itu wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah itu termasuk daripada takwa yang paling tinggi di dalam hati. Nah, jadi syiar-syiar Allah itu jangan sampai kita hinakan. Bila menghinakan bisa menyebabkan kepada kekafiran. Azan jangan diulut-uluti orang, sembahyang jangan sampai diulut-uluti, itu syiar Allah. Sholawatan jangan sampai ulut-ulut ya kan? Jangan kalau pernah jatuh kepada menghinakan agama Allah, maka jatuh kepada sebab kekafiran. Meninggalkan hormat itu bisa menjatuhkan kita kepada kekafiran. Jadi intinya dari pembahasan malam hari ini tentang menghormati guru, mudah-mudahan kita bisa menghormati. Sebab kita sampai kepada ilmu dan barokahnya ilmu, manfaatnya ilmu dengan kita menghormati guru. Jangan sampai kita kada hormat dengan guru. Nah sebuting lagi ujar Sayyidina Ali, ana abdu man 'allamani harfan wahidan. Saya atau ulun ujar Sidin adalah budaknya orang yang melajariku meskipun hanya satu huruf. Insya'a ba'a, bila inya hendak menjualku kada apa-apa jua. Wa insya'a a'taqa, mun hendak inya memerdekakan aku pun kada apa-apa jua. Nah, jadi Sidin luar biasa menghormati guru sampai merasa menjadi budaknya guru. Mun hendak dijual aku hakun di Sidin, mun hendak dimerdekakan pun kada apa-apa jua. Biarpun cuman melajari satu huruf. Mudah-mudahan kita bisa menghormati guru sehingga kita dapat barokahnya karomatnya guru. Jangan sampai tadi besisinya guru. Munnya Sidin pernah melajari kita, kada ada istilah bakas guru ya, kalau di pesantren kada ada, mantan guru kada ada, mantan pacar banyak, mantan guru kada ada. Selama Sidin pernah mengajari kita, maka selamanya guru ila yaumil qiyamah, sampai kita masuk surga. Guru kita itu tetap lebih mulia daripada kita karena mengajarkan kita. Apalagi membaca Al-Quran, melajarkan Fatihah, kita lalu tinggi mana sekolah sampai ke aras. Jadi guru Zuhdi, Nurul Jannah lulus, Darussalam lulus, Mahat Ali lulus. Allah tata kata rim pulang, guru lon bon Habib-Habib besar di situ. Ganal pulang, guru di kampung Bahuma aja. Ya tadi di Kiau ngaran aja lagi. Nah, itu bisa jatuh kepada tidak hormat, meninggalkan hormat kepada guru. Ada kisah dahulu
Di Tarim ulun pernah mendengar ada Habib Abdullah bin Umar Asyatiri. Sidin bisi murid di pesantren Rubat Tarim tuh. Sidin ngajar di situ, bisi murid pintar, sekalinya alim besar, luar biasa alim. Tapi bisi sifat sombong. Lalu mengiau Sidin kada lagi pakai guru, kada pakai syekh, kada pakai ustad, tapi mengiau ngarannya lagi, oh Abdullah. Mengiau Abdullah jaya Abdullah. Jadi karena alim, ceramah di mana-mana, terkenal, bahasa wahini viral, akhirnya kada menghormati lagi lawan guru. Suatu hari Sidin diundang ceramah, si murid nih jauh ke tempat nang jauh. Karena orang tahu Sidin itu murid Syekh Habib Abdullah bin Umar Asyatiri, jadi diundang orang. Padahal karena guru juga. Jadi merasa alim, kada beizin lagi keluar daripada pondok. Kada beizin keluar daripada pondok lawan Habib Abdullah bin Umar Asyatiri tadi. Ujar orang, kenapa ikam kada beizin lawan pimpinan pondok, lawan kiai nih? Kada apa-apa juga Abdullah tuh aja, lebih alim aku daripada Abdullah. Jadi sudah menyiapkan di perjalanan materi-materi nang hendak disampaikan, apa-apa nang kitab nang hendak disampaikan di tempat ceramah itu. Sekalinya umbah sampai di situ, kada ingatan apa-apa nang hendak disampaikan. Begitu assalamualaikum, bismillah, alhamdulillah, sholawat, habis itu hilang. Kada ada lagi sebuting-buting ayat Al-Quran nang dihafal, padahal orangnya hafal Al-Quran. Kada ada lagi sebuting-buting hadis nang ada di hafalan, padahal orangnya hafal ribuan hadis. Jadi orang nang di situ tahu keadaannya, ini pasti ada kualat lawan gurunya, pasti ada sesuatu hal nang menyakiti gurunya. Padahal Habib Abdullah tadi Sidin kada tersinggung lawan murid nang sombong tadi, tapi tetap dihilangkan oleh Allah Ta'ala ilmunya dengan sebab takaburnya si murid itu. Cuman karena memang sifatnya takabur, imbah itu tetap inya kada mau bulik ke pesantren, kada mau juga minta maaf, minta ridho lawan guru, tetap sombong karena merasa alim. Sampai meninggal dunia, akhirnya Allah Ta'ala hinakan. Ujar kisah itu Sidin berjualan kurma aja di pinggiran kota, kada ada lagi ilmunya nang banyak tadi, dengan sebab meninggalkan hormat kepada guru. Kita bila kalau bisi guru wali nih, kalau di pesantren bisa ada walinya lah, jangan sampai ada sedikit-sedikit menyinggung perasaan guru, bisa dapat kualatnya, atau bahasa kita karamah Sidin muncul, lalu pian kehilangan hafalan. Bukan gara-gara melihat batis subinian aja hilang hafalan, tapi juga karena meninggalkan sifat ta'zim, hormat kepada guru, bisa menghilangkan hafalan kita, menghilangkan ilmu kita. Paling kada barokahnya dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah.